teman-teman semuanya, selamat sore, apa kabar? Jadi sekarang Nona Okurila. Oke teman-teman, jadi sekarang Nona Okurila ada di pinggir rumah saja. Jadi hari ini Nona Okurila berpikir untuk setelah kembali dari kampus, Nona Okurila berpikir untuk mau panen itu sana kan. Nah, tumbuhan yang di sana itu namanya kangkung. Kangkung is one of vegetable that we usually eat. Jadi, kangkung itu sayur yang paling Nona Okurila like, suka. Jadi, kangkung kali ini kelihatannya paling kecil, tapi seng papa, yang penting semua. Kita lihat apakah bisa tumbuh atau tidak. Mari kita lihat panen hasil bersama-sama. My mom. Ini bisa tumis, oke, teman-teman, langsung cabut saja. Karena cuma bisa makang akang. Kanapa sampe akang tumbuh kacil-kacil bagini? I don't know. Ini su kaya rumpu saja, tapi sebenarnya mungkin tumis par Nona Okurila makang sendiri. Sudah waktunya panen. Banyak. Kayaknya su bisa dapa satu mangko. Ini bolong abis batumbu kan, teman-teman kan? Bolong abis batumbu, masih ada bijinya. Tapi sudah cabut, masa bertumbuh su abis. Nanti abis ini baru cuci. Yuhu, banyak. Baru tuh, Leo. Woi. Woi. Cara. Ini hasil satu pot. Nah, jadi ini pot pertama, ini pot kedua punya. Ini ambe dari Bu Oni Tupan yang waktu itu katong pi ambe. Nah, ini lumayan basar dari samua. Mungkin makang akang pung batang-batang sa, akar juga kacil kan. Nah, ini hasil yang pot kedua. Gitu kan. This is one of my favorite vegetable. Habis ini tumis pake apa? Potong bawang putih saja, lalu tumis. Ada banyak. Hiraukan yang ada bariba di sana karena dong sedang bermain permainan. Mar kiri kanan nih. Jadi jua satu mangko. Nah, teman-teman, jadi setelah ini pot ini akan digunakan. Habis ini beta akan tanam ulang lai, yaitu tomat. Nah. Wih, dua pot sa su banya, wih. Oke, sekarang pot ketiga. Ini karena waktu tanam tuh seng, apa namanya? Seng teratur pas taruh biji-bijinya itu. Jadi hasilnya begini deh. Waktu tanam itu kan musti taruh biji satu-satu, tapi karena Nona Okurila pung gak marancang, jadi langsung taruh sama-sama. Ini nih, masih mau bertumbuh, tapi ya sudahlah, sudah waktu hasil panen gitu, gitu kan. Oke, yuhui. Ini khusus par Nona Okurila pung mulu saja. Oke, move. Satu ini taruh saja. Oke, satu ini mungkin yang paling subur dari semua. Oke. Ini kangkung karumpu. Oke, teman-teman, jadi kalau yang mau tanam itu hasilnya kan untuk mencapai hasil yang baik, jadi prosesnya juga harus diperhatikan gitu ya, rajin siram ka, rajin lia akang tumbuh setiap hari gitu. Oke, saya mau bilang terima kasih untuk Bu Oni karena sudah panen. Ini mungkin dibuang saja karena rumput. Nah, ini rumput harus dibasmi juga. Setelah ini, nah, teman-teman, jadi kangkung masih ada lagi, tenang. Nanti ada di halaman belakang. Oke, mari kita menuju ke halaman belakang. By the way, huhui, satu apa? Satu piring sudah nih par makang malam. Oke, mari kita ke taman belakang. Let's go. Nah, teman-teman semuanya, ini dia kangkong yang di halaman belakang nih. Nih. Yang di sini tumbuh mungkin lebih bagus gitu ya. Ini ada yang mau masuk juga. Aduh, aduh. Yang di situ tuh kandang ayam gitu. Jadi ada telur ayam di sana, tapi sekarang, ih, ini dia mau makan katong pung kangkong-kangkong. Taran! Ini yang tadi di depan sana, sekarang aku mau ambil satu yang langka di sini. Oke, teman-teman. Mari kita panen secara bersama, habis itu langsung ke keran untuk cuci ini, lalu habis itu mau masak untuk makan malam gitu ya. Mari kita sama-sama panen. Juga kan waktu itu sempat tanam di belakang sini. Tapi karena ayam juga suka berkeliaran di tempat ini, jadi hasilnya tidak memuaskan ya, teman-teman. Tapi seng papa lah, yang penting bisa makan kan. Nanti habis ini cuci akang barsih karena, ih, kotor. But it's okay. Yeay, jadi bisa makan dari hasil sendiri gitu deh. Nah, ini semua akan dicabut. Kayaknya seng bisa tanam apa-apa di sini. Tanah hitam bagus, tapi apa namanya, ayam suka berkeliaran sini. Rencana kan mau tanam tomat dari teman aku itu, si Desi. Nona kuda mati tuh. Oke, ini kayak kangkong cabu di pasar gitu ya. Yeay. Yuhui, uhui, yuhui, kangkong. Oke, satu ini, maafkan aku, kamu harus dicabut. Taran! Sampai dicabut sampai ke akar. Duta sampo lain. Haha. Salah, salah. Oke. Ini. Nanti habis ini cuci dan tumis deh, proses penumisan. Siap. Ini kayak ada cabu rumpu sa. Tapi, wuhui, banyak, cok. Wuhui. Waktu itu beta cabu rumpu di sini tuh. Kanal rumpu gatal e. Bagaru satu hari itu. Rumpu gatal gigi tangan-tangan itam manis nih. Sudahlah. Uhuhuhu, mamma mia. Cuy. Kan, aduh, bangga banget. Kayaknya bikin sayor ini musti dikali ule supaya aer banya bersih kan. Karna rumpu-rumpu, rumpu lai, sayur nih su penuh dengan tanah-tanah. Tapi seng apa-apa, ini tanpa diberi pupuk, teman-teman. Tidak ada pupuk sama sekali. Dan, oke, sudah mau habis gitu kan. Yeay. Yeay, sisa satu itu semoga dia bertumbuh sehat. Itu rumpu-rumpu tidak usah dicabut. Yeay, teman-teman. Hihi. Hihi. Hihi, hasil kebun. Hihi. Nah, gunung di sana. Gunung. Penampakan gunung indah sekali. Tara. Oke. Tanah gundu langsung. Ya Tuhan e, jatuh lai. Loyang kacil. Duhui, ini kalo di pasar su, wih. Terima kasih Om Oni. Aku sudah panen nih. Nanti mau tanam lagi, tapi kayaknya bali polybag boleh. Terima kasih Eva, thank you. Oke teman-teman, jadi sudah selesai panen dan kita harus kembali membersihkan tanah-tanah ini. Ada penampakan di situ. Tanah ini su kas bersih-bersih gitu kan. Nah, pot yang kedua seng ada tusuk-tusuk tanah, jadi pake ini sa. Habis ini mau tanam tomat. Tapi kadang, apa namanya, ayam tuh suka nae di Kak Kandi pung ini. Sampe kangkong-kangkong. Ayam tuh paling keterlaluan. Keterlaluan. Dasar ayam tidak punya otak. Jang makang e, itu Seng enak. Oke, proses pengadukan tepung terigu dimulai dan kita akan memanggang kue-kue ini. Satu, dua, tiga. Pak, Pak, jangan dipegang itunya karena nanti goyang-goyang gini kan aku setengah mati gitu kan. Ayo, weh. Semoga cacing seng maso dalam porong. Cacing maso tuh, cacing lari kaluar. Ini yang paling karas. Oke, teman-teman, jadi lanjut, ini tomat, teman-teman, tomat. Tomat babunga. Tanya satu pot isi berapa bagitu dulu. Ini musti ka dalam. Aduh, dia loyo kaya orang yang kasi. Aduh. Aduh, ini dia seng mau. Dia mangantuk apa e? Tuh. Au, sudah bagitu sa. Ini. Oke, ini tanaman tomat. Musti ka dalam, ka dalam angki supaya dia bangkit. Nah. Satu pot. Yang pilih mainan baru. Nake caik. Sabar. Ya. Novi ada jadi asisten. Nu seng mandi ka? Hah? Mandi. Mandi. Hah? Mandi. Iyo, waktu itu Angki balompa sana tinggi-tinggi dulu. Oke, pot kedua gitu deh. Mau lia lai, kata akang jadi. Lo jadi bagarasi. Seng papa. Bagarasi seng papa deh. Ini miring. Oke, Desi Oslia nih, bet su tanam ini. Satu pot ada tiga. Iya, jang jual lama. Biar ada belajar kapa? Ada pulang ke rumah. Apa? Dia seng belajar, dia tinggal barmain dari tadi. Cuma tolak dan nak keluar. Aduh, ini dia seng mau badiri. Nah, gitu teman-teman. Ini ada banya, baru dia pung anakan kacil-kacil tuh, jadi Kaka Fanti sulit mengatur. Whatever, yang penting dia masuk dalam tanah. Ih, loyo-loyo. Novi, abis ini mo pi mandi kapa? Ya. Sabar e, ini semua abis. Ada sewa orang. Sewa tarbayar. Oke, teman-teman, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Gitu ya. Terima kasih sudah menemani Nono Kuda untuk panen kangkong, kangkong kurus-kurus kayak Nono Kuda gitu. Oke, terima kasih teman-teman. Selamat sore. Dadah. Jangan lupa menanam di rumah yang bermanfaat gitu deh. Dadah.